예수가 거느리시니 즐겁고 평안하구나. 주야의 자고 깨는 것 예수가 거느리시네. 주 날 항상 돌보시고 날 친히 거느리시네. 주 날 항상 돌보시고 날 친히 거느리시네. 예수가 내 주의 손을 붙잡고 천국에 올라가겠네. 괴로우나 즐거우나 예수가 거느리시네. 주 날 항상 돌보시고 날 친히 거느리시네. 주 날 항상 돌보시고 날 친히 거느리시네. 주 날 항상 돌보시고 날 친히 거느리시네. 오라 우리가 주께 찬양드리며 주님께 찬양해 우리 구원의 반석 향해 즐거이 부르자. Muy buenas noches, hermanos. Sí, por la gracia de Dios estamos nuevamente aquí para poder escuchar la palabra del Señor mediante el siervo, ¿no? Realmente así podemos seguir la guía, la cual Dios tiene para nosotros, y escuchar, ¿no?, con el corazón para así avanzar. Vamos a cantar del himnario Canción de mi Espíritu, el himno número 122. Himno 122, Toda mi alegría. El amor que me da Cristo no tiene comparación. Mi Señor es verdadero, bueno y lleno de piedad. Toda mi alegría Toda mi alegría es Cristo más que mi propia vida. Encontré la vida eterna en el seno del Señor. Es el himno 122, Toda mi alegría, ¿no? Realmente un himno el cual nos da, ¿no?, esa alegría, nos permite, porque solo en Jesucristo y en su palabra podemos encontrar la alegría, la felicidad que buscamos. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno 94. Himno 94, el Cordero de Dios. Tú si del mal perdón buscas hallar, ven al Señor Jesús. Él en la cruz murió por vida dar, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios, pues solo Él podrá salvación dar, ven al Señor Jesús. Al asediar Satán con el temor, ven al Señor Jesús. Con su poder serás un vencedor, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios, pues solo Él podrá salvación dar, ven al Señor Jesús. Largo es el caminar, cansado estás, ven al Señor Jesús. Él da amor, consuelo, vida y paz, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios, pues solo Él podrá salvación dar, ven al Señor Jesús. No temas al caer la oscuridad, ven al Señor Jesús. Él en la noche da seguridad, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios, pues solo Él podrá salvación dar, ven al Señor Jesús. Tú si del mal perdón buscas hallar, ven al Señor Jesús. Él en la cruz murió por vida dar, el Cordero de Dios. Al asediar Satán con el temor, ven al Señor Jesús. Con su poder serás un vencedor, el Cordero de Dios. Un himno muy hermoso, ¿no? Es el himno 94, el Cordero de Dios. Sí, seguimos alabando, vamos a cantar el himno 88. Himno 88, el amor de Jesús es muy admirable. Nunca habrá una historia tan bella, historia del amor de Jesús, el que descendió y dejó su gloria por salvar al mundo pecador. El amor de Jesús es muy 88, el amor de Jesús es muy admirable, ¿no? Sí, Él realmente nos acoge, nos guarda y nos cubre, ¿no?, con su espíritu. También así te queremos mandar, ¿no?, saludos a los hermanos que nos escuchan mediante las redes sociales, por YouTube, por Facebook y también, ¿no?, por diferentes lugares. Realmente es una bendición que la palabra pueda llegar para cada uno de los hermanos. Y también invitemos, ¿no?, para que puedan venir a la iglesia y escuchar y ser parte, ¿no?, porque el alimento realmente se lo sirve en la casa, que este es su hogar, ¿no? Seguimos con la alabando, vamos a cantar el himno 87. Himno 87, oh cuánto lo amo. El Señor Jesús me amó, por amor de su nombre, alabo el nombre de Dios con una bella canción. Oh, cuánto le amo, oh, cuánto le amo, cuánto le amo, pues el primero me amó. No sé cómo poder expresar cuánto me ama Cristo, mi corazón lleno está del amor del Señor. Oh, cuánto le amo, oh, cuánto le amo, cuánto le amo, pues el primero me amó. Jesús murió en y ahora libre soy yo con su sangre preciosa, en mis pecados limpió. Oh, cuánto le amo, oh, cuánto le amo, oh, cuánto le amo, pues el primero me amó. No sé cómo expresar cuánto me ama Cristo. Mi corazón lleno está del amor del Señor. Jesús murió en mi lugar y ahora libre soy yo. Con su sangre preciosa, Él mis pecados limpió. La segunda y tercera estrofa, ¿no?, del himno 87, oh cuánto le amo. Así también seguimos alabando, vamos a cantar el himno 84. Himno 84, no hay más argumentos. Lugar de reposo hallé en el seno del Señor, donde tengo la protección contra todo dolor. No necesito saber más, no hay Hermosa alabanza, ¿no? Jesús me dio la salvación, no temeré jamás. Si aun cuando ante Jesús, si acudo ante Jesús, no me abandonará. Por la palabra del Señor, la vida tengo yo. La sangre de mi Salvador me dio la redención. El Señor viene a buscar a todo perdido. Jesús, al derramar toda su sangre, me salvó. Es el himno 84, no hay más argumentos. Qué hermosa alabanza, ¿no? Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 75. Himno 75, Hermoso Hombre. Hermoso hombre que en medio de una noche un ángel bajó y le susurró a María. Hermoso hombre, hermoso. Disculpen. Falta practicar, ¿no? Sí. Vamos a cantar el himno número 14. Himno 14, vendrá por mí. Mi Jesucristo vino al mundo, vergüenzas y dolores padeció. Qué grande es la gracia del Señor, me dio la salvación. Me dio la salvación, me dio la salvación. Qué grande es la gracia del Señor, me dio la salvación. Mi Jesucristo murió en la cruz y pagó por todos mis pecados. Qué grande es la gracia del Señor para morir por mí, para morir por mí, para morir por mí. Qué grande es la gracia del Señor para morir por mí. Mi Jesucristo su Espíritu dio para salvar mi alma perdida. Qué misericordioso es el Señor, me llama sin cesar. Me llama sin cesar, me llama sin cesar. Qué misericordioso es el Señor, me llama sin cesar. Mi Jesucristo vendrá otra Buenas noches, hermanos, hermanas. Esta noche vamos a orar. Dios Padre, Señor, esta noche estamos muy agradecidos, Señor, por permitirnos participar aquí en la iglesia, Señor, juntos escuchar la palabra, Señor. Padre, este día le queremos pedir su misericordia, Señor, por los hermanos que tal vez están en camino, Señor. Usted pueda permitirles llegar lo más antes posible aquí a la iglesia, Señor. También le pedimos, Señor, por el corazón de cada uno de nosotros, Señor. Necesitamos hallar su gracia, su misericordia, Señor. Padre, también ya Pastor viajó a los Estados Unidos, Señor, para este gran encuentro juntamente con el Pastor Oxupar. Usted permítanos, Señor, al pastor a hallar un precioso tiempo allá, Señor, que los que van a escuchar puedan recibir la salvación, Señor. Padre, estamos muy agradecidos, Señor, en esta noche. Ahora también, Señor, por la gracia de Dios, vamos a juntos escuchar la palabra, Señor. Gracias le damos, Señor, en esta noche. Oramos así. En el nombre de su Hijo, nuestro Señor Jesucristo. Amén. ¿Quién quiere compartir su testimonio en esta noche? Adelante, hermana. Sí, buenas noches, hermanos. Y doy gracias a Dios porque yo misma no puedo darme cuenta de mi corazón, la verdad. Y en la iglesia es especialista, ¿no?, para descubrir corazones, la verdad, ¿no? Podía darme cuenta de mi corazón este tiempo. Recién podía darme cuenta de mi corazón. ¿Cómo? Pues un día mi hijo tenía que viajar a Sucre, al campamento de jóvenes. Y como él es menor, necesitaba permiso, ¿no? Permiso de los padres. Bueno, mi esposo no estaba y entonces yo tenía que firmar, ¿no? Llevando el carnet, así. Y pues llegando al lugar, yo todo había pensado, ¿no? Antes. Ya había fotocopia, por si acaso esto, por si acaso aquello, por si acaso esto más, y aquello, y aquello, y aquello, así yo, como había calculado todo. Y bueno, siempre que tengo que hacer algún trámite también, así, todo pensando, un día antes estoy pensando que tengo que hacer esto, esto, así estoy calculando. Y pues llegando al lugar, ya, traiga los papeles. Ahí estaba, ¿no?, el evangelista Rubén, que también estaba mandando, ¿no?, a Jonathan. También estaba la hermana, ay, Carolina estaba mandando también, ¿no?, sus hijos. Todos adolescentes estaban yendo. Y pues al momento que me toca, ¿no?, traiga los papeles. ¿Sí trajo todo? Sí. Yo sí, confiada, ¿no?, tengo todo. Y al mostrar los papeles, y su carnet me presta, dice. Entonces, ¿mi carnet? ¿Y mi carnet? ¿Y mi carnet? Todo he llevado, pero mi carnet no llevé. ¿Cómo me olvidé mi carnet? Claro, obvio, ¿no? Para todo trámite, para toda transacción, todo, primero es el carnet, ¿no? Y en ese momento, ¿qué pasó? No me podía entender qué pasó. Desde todo he preparado, hasta lo que podría tal vez necesitarse. Y mi carnet, me olvidé el carnet. Estando ahí, le pedí, ¿no? Por favor, disculpe, tengo fotocopia. No, tengo así, no se puede. Carnet, sin carnet, nada, así, no, nada, así. Una persona también no quería saber más de él. Entonces, ay, ¿qué voy a hacer? Y ahora ya iba a partir el bus. ¿Y ahora qué hago? O sea, yo en mi cabeza solo me estoy preguntando, sola me estoy contestando. Ah, ya, se terminó, no va a ir, no puede, no se puede. Yo así ya pensé, ya decidí, ¿no? No va a ir, así. Y yo miraba la cara de mi hijo, estaba pues triste, estaba triste. Entonces, ay, Dios mío, ¿por qué? ¿No? Al mirarle, ay, mi corazón también, ay, de verdad se exprimía, ¿no? Ay, cómo me olvidé el carnet, ¿y ahora qué hago? Corro, vuelo, ¿qué hago? ¿Qué hago? Y encima vivo lejísimo, ¿no? Entonces, ¿Qué hago? No sabía cómo volver. Ya, para mí ya se acabó, no va a ir, así ya pensé, ¿no? Y estaba ahí el evangelista y dice, ¿qué le falta? El carnet. Ah, el carnet. Y lo, trató de hablar, trató de conversarles, pero no quería saber nada de esa persona, ¿no? Entonces dice, luego viene y se me acerca y yo ya estaba por ir, ¿no? Por correr, aunque no iba a alcanzar el tiempo, no, imposible era. Pero no sé, quería intentar, así. Y cuando se me acerca y me dice, bueno, que vaya orando a Dios, dice, que vaya por la fe, dice. Yo no esperaba esa respuesta. ¿Cómo? ¿Qué? Que vaya orando a Dios, que vaya, me dice. O sea que sí. No, totalmente, yo no esperaba esa respuesta, ¿sí? Entonces, para mí era muy extraño, de verdad. Ah, después de ese día sí se fue, ¿no? Sí se fue, bueno, no pasó nada, gracias a Dios, todo pasó nomás, ¿no? Y pensaba en mi corazón, acerca de esa situación, ¿no? Ah, me daba cuenta que no tengo confianza yo en Dios, no tengo confianza en la iglesia. Ah, yo soy alguien así. ¿Por qué? Porque yo sola quiero preguntar, sola quiero contestarme, sola quiero resolver, ¿no? Sola quiero resolver, así, en muchas cosas así me daba cuenta. Ah, y pues así es, ese es mi corazón, ¿no? Y durante este tiempo también Dios me mostraba mi corazón. Ah, realmente sí estábamos como avanzando, caminando, pero se cayó mi corazón, se desanimó, un desánimo realmente, yo no me podía levantar más, Y constantemente la palabra que compartía pastor en los cultos, la palabra me chocaba, ¿no? Decía, el que retrocede no agradará a mi alma. Así, al escuchar me golpeaba, ¿no? Me chocaba. Después otro culto, no endurezcáis vuestros corazones. Así, constantemente está saliendo así la palabra. Ay, Dios mío, ¿cómo puedo hacer yo? ¿Qué puedo hacer? Buscaba, ¿no?, en mi corazón, ¿qué hay? ¿Qué es? Así está mi corazón, ese es mi corazón, ¿no? Dios me mostraba, este soy yo, ¿no? Esto soy yo. Total desconfianza, no tengo así, ¿no? Así mi corazón muy… no podía, al pastor le confesaba también, ¿no? Le contaba así, no confío en mí, no confío en mí. También puedo darme la vuelta en cualquier momento, así podía darme cuenta, ¿no? Si no fuera por la iglesia, si no fuera, no por la palabra, realmente yo pienso, ¿no?, que estoy andando bien, pienso, claro, orando a Dios, caminando, andando, pero en realidad totalmente lejos de Dios, ¿no? Lejos de Dios. Y bueno, así podía darme cuenta este tiempo y no puedo por mí misma, ¿no?, darme cuenta, sino que por la iglesia, por sus siervos también. Así, eso quería contar, gracias. Sí, muchas gracias. Esta noche vamos a escuchar las alabanzas del coro. Ellos nos van a cantar dos alabanzas, el himno número 77, Maravilloso es el nombre de Jesús, y el himno número 81, El Señor es muy precioso. Entonces, mientras van preparando, voy a pedir aquí a los hermanos, ¿sí?, en la parte de atrás, aquí adelante hay espacio. Si desean, pueden pasar. También si pueden ir apagando sus celulares, ponerlos en modo silencio, esto para no causar interrupción durante la prédica. ¿Y cómo están, hermanos? ¿Frío? No, creo que algunos se han resfriado, ¿cierto? Sí, el clima aquí es muy cambiante. Es muy cambiante, ¿no? Pero por la gracia de Dios nos permite tener salud, ¿sí? También a los hermanos que están en las redes sociales, agradecemos a esos hermanos, ¿no?, que se conectan y también a los hermanos de Jerusalén Radio en Bolivia, ¿sí? Esperamos en algún momento poderlos aquí, ¿no?, visitar aquí en la iglesia. Bueno, ahora sí, vamos a dar fuertes aplausos, por favor, al coro Nueva Alegría. Después de Sí, muchas gracias. Esta noche hemos escuchado al coro. Ahora voy a invitar al evangelista Josué, quien va a compartir la palabra. Adelante, evangelista. Sumaq ch'isikachun wawqi masis, imaynalla kasankichis? Allinchu kasankichis? Manachu allin? Kunan ch'isi ujtawan Dios saqiwanchis kaypi tantakunanchispaq palabranta uyarinanchispaq. Kawsayninchispi chantampis manchay k'acha kasan kaypi tinkunanchik. Kunan ujkaq libro Reyesta qhawarisun. 18 t'aqaypi. Ujkaq Reyes librota qhawarisun 18 t'aqaypi. Uj chillayninta ñawirisaq. Kinsa watanmantaq Tata Diosqa Eliasta nirqa, riy Achabwan rikuchikamuy, ñuqataq kay hallp'aman parachimusaq nispa. Chanta Eliasqa Achabwan tinkumuq rirqa. Chaypacha yarqhayqa anchapuniña Samariapiqa karqa. Kaykama ñawirisaq. Wawqisniy chiqatapuni iglesiapi tiyaspapis Dios ñuqata yachachiytapuni munawan. Kaypi yachachiwan, sunquyki hina kasan, imayna sunquyki kasan Josué nispa, hinata ñuqata paykachawan. Chiqatapuni ñuqa graciasta quni iglesiaman, nichus iglesia kaypi kaman karqa chay o kawsayniy ukhupi, mana ñuqa riqsiymanchu karqa, mayachaymanchu karqa, tukuy ima ch'ampachamun kawsayniypi chayta mana qhawariyatiymanchu karqa. Ñuqa t'ukuriyman karqa, pay huchayuq, chay runaq huchanrayku nispa qhawayman karqa, pero palabra niqta ñuqa Diosta qhawarini. Dios hinata saqiwan, Dios ñapis ñanta ñuqapaq ruwanña. Chayta yuyarikuspa uj kuti ñuqapis kasarqani sapa viernes celulaman riyku, uj viernes ñuqa allillanta risarqani. Ñawpaqta sapa riq kani, chantapis kunan iskay, kunan kinsa ukhupiña riyku wawaywan pacha, warmiwan, wawaywan. Haqay tiempopi ñuqa kusisqa kasarqani, celulaman risaqku nispa. Chaypi wawqisniywan kayta compartimusaq nispa. Tukuy maña wakichisqa kasarqa, karqaña pichus ñuqaykuta hap'inawaykuta. Hinallapi ñanpi ñuqa rantiy munani imatapis warmiypaq, chaypi tawa tawasta chaypi q'uñistuta rantirqani, ñuqa wawayta q'episarqani ñawpaqniypi. Minibusmaña wicharisarqayku, 6 phani, 7 phani tutataña, ventillaman rinaykukama, ñuqa sapa viernes chaykama rini kaymanta pacha. Uj phanipi, uj phani khuskaniyuqpi sinqatata pasaspa, chaypi puentetapis recién arreglasanku. Chaypi uj phanipi wakin kuti uchikata atrasarikuyku, pero rillaykupuni hinapis. Haqay kutipi ñawpaqta lluqsirqayku, hinapis karqa ashkha runas. Ashkha runa kaqtin mana pipis qhawarikunchu, mana qhawarinkuchu kuraq kasqanta, wawayuq nispa mana hinataqa paykuna qhawarikunkuchu. Paykunaqa usqhay usqhayta minibusman wicharispa ripuyta munanku, hina ripunku. Chanta ñuqaqa ñuqayku imaynata ruwaq kayku, ñuqa ñawpaqta minibusman wichariq kani asientuta hap'iq, chaymanta warmi wawaywan wicharimuq. Chanta ñuqa yaykurqani chayman minibusman yaykuni asientota hap'inaypaq chayman wicharispa allan kasarqani y hinata runaspaq chawpinniqta pasaspa kanpis chayman yaykuni chukuykuni. Ah, ñuqa chaypi nirqani, ah, willanay tiyan ñanpiña kasayku nispa. Hinata willanay tiyan, ñuqa chayta qhawanay tiyan. Chayta mask'arini bolsillosniyta maypi kasan nispa. Warmita mari celularniy nispa waturini. Nichu chaypi kasan mask'aripuway a ver, mana qan hap'isanki nispa niwarqa. Maypi celularniy kasan nispa. Chay rato ñuqa nima ruwakuy atirqanichu. Chantapis minibusqa tawa cuadrataña ñawpaqman risqa. 12 de octubre maña chay zonamaña chay wasanniqta Oruro ñanniqta chay niqtaña risarqayku. Ñuqa chaypi nirqani mana kanchu celular imaynata suwankuman nispa. Kunan pacha tarisaq nispa nirqani. Ñuqa yuyakurqani mana suwankumanchu nispa. Kunan celularesqa seguridadnin tiyan ñawpaqtaqa facilta paykuna apaykachaq kanku. Ñuqaypa celularniytaqa apaykachay munankuman karqa chaypis mana atinkumanchu karqa patronnin karqa. Imatapis ruway munankuman karqa chay patronnin código nisqa karqa chaypi. Mana suwanwankumanchu nispa ñuqa nirqani. Chay rato ñuqa nirqani kutirinay tiyan nispa nirqani. Chanta warmita qhawarirqani celularniykita quway nispa. Ah, imarayku ñuqa mañani internet niqta ubicacionta qhawariy atirqani GPS maypichu kasan. Ah, kayniqpi kasan nispa hina mask'asaq nirqani. Ñuqa correoyta yachani tukuy ima qillqasqayta yachani entonces chayqa conectakunqa celularniywan nispa warmiypaq celularninta mañarqani. Chaypi mask'ayta qallarirqani chaypi yaykuyta munarqani correoyman chayta chanta warmita ñuqa uraykunanchis tiyan nispa nirqani. Mana suwankumanchu nispa nirqa warmita mana uraykuy munarqachu. Manaña ama celularniykichu nispa payta nirqani. Mana atikunchu. Chay rato ñuqa ma atirqanichu imaynata ruwasaq chaypi tukuy ima kasan nispa nirqani. Manchayta sunqu ñuqa wisq'aykurqani. Chaypi conductortaqa caballero uraykusaq nispa nirqani. Chofertaq sayan suqta cuadrataña chaypi purirqayku uraykuni cobrawarqa. Disculpaway suwawanku kuntan nispa payqa phiñarikurqa y punku wisq'aytawan ripurqa warmitaq uraykamun phiña kasarqa. Hakulla nispa rinanchis tiyan nispa payqa nisarqa. Phiñasqa kasarqa ñuqataq t'ukuraq kani pero celularniyri nispa maypi kasan celularniy nispa. Yaykuy munarqani contraseñata mana imapis quqchu. Celularpis lat'u kasarqa. Astawan munani yayku astawan celular lat'u karqa ma contraseñapis yaykuy atirqachu y ñuqataq manchay phiña llakisqa kasarqani. Niraq minibusmanta uraykusaqtiyku uraykusun chay ñuqa ripusaq nispa warmiy niwarqa. Pero kay kunan apoyanawan payqa nispa nisarqani. Ñuqa yuyarikurqani mana allinpi allin kaspa warmiqawan khuska kananta. Pay ñuqawan khuska kananta imarayku pay mana ñuqawan khuskachu ñuqa mana allinchu kasani nispa. Celularninta payqa mañasawan quway quway nispa payqa ya nispa tranquilo qusay kay nispa ninawan karqa ama llakikuychu nispa. Uqay chayta suyan ima ch'ampan kaqtin kanpis. Mana ñuqa kikinpaq llakiypipis warminqa allillan kay qusay ama llakikuychu nispa ninan tiyan chaypi ñuqayku maqanakuy qallarirqayku warmiwan celularniyta quway nispa mana Ñuqaqa yaykuyta munashallarqapuni. Paytaq ripusarqa waqniqtaña. Ñuqapis mana ripuy atirqanichu, cejapitaq kasarqayku. Ñuqa qhipanta sarqani. Chaytaqa yaykuymusarqani. Qhawarispa warmiyta celularta apaykachaspa. Hinataña warmiyta qhawarisarqani, hinata sarqani. Hinata celularita t'uqsarqani, pero chaypi warmi chinkarpayan. Chaypi ñuqa nirqani kayta chinkani, chantaqa warmi chinkarillantaq nispa, mayman rin nispa. Celular nimancha mayqin wawqichus escribimun hamusankiñachu nispa. Warmipaq celular nima chayman qillqamusarqanku, correykacharqani kaymanchu qhipapichu chimpapichu kasan mayniqpi kasan nispa. Ñuqa payta mask'arqani, mask'arini ma taripay atirqanichu. Y astawan phiña kasarqani ñuqaqa. Payqa niwarqa ripusaq iglesiaman nispa. Huk cuadra, iskay cuadrata rini. Chaypis papacha kasarqani, imata ruwasani nispa, pero celularniyta tarinay tiyan nispa, mas wawankumanchu nispa nisarqani. Hinallapi wawayta qhawarini, payta wawayta qhawariwan. Payqa inocente uytawan qhawamusawan. Chantapis chiqchirimuwan. Ñuqapaq tukuy imapis mana lugarninpichu kasarqa, pero wawayri alliyan kasarqa. Cuadro, iskay cuadrata, qhipaman ñawpaqman rispa puriykacharqani, mana taripay atirqanichu. Celularta chinkachini nispa. Kunan warmipis chinkasqallataq maypi kasan nispa nisarqani. Payqa iglesiaman kutirisaq nin. Chanta minibusman wicharikuni tawa kaq callepiña kasarqani. Chaypi ñuqa mask'ashallarqanipuni celularta. Chayllapi ujllata yaykun correoqa. Correo yayktin kunan atikun nispa nirqani. Iskay kaq calleman chayaspa chofer uraykusaq nispa nillarqanitaq. Pasajerostaj phiñakunku, disculpawaychis qunqani nispa. Uraykurqani watiqmanta. Ñuqa ukhupi kunan taripasaq celularta nispa nirqani. Ñuqa chay rato hina t'ukurisarqani. Wawaywanchu risaq khuyaqakunankupaq nispa nirqani. Chay qayllapi cejapi familiarni karqa, chay galeriapichu saqesaq chanta celularta mask'amusaq nispa nirqani. Imaynata ruwaymanri nispa nirqani. Chantaqa wawayta saqemusaq nispa. Wawayta saqemusaqtiy chaypi internetqa lat'uyallarqataq watiqmanta. Mana actualizakuy munarqachu. Chaynaqman chayaqtiri chay galeriaman chayaqtiy wawqi huk panayninchis niwarqa celularniqta yaykuy nispa. Imaraykutaq ma wajyanichu directota nispa. Wajyani apagasqa kasarqa. Chay rato ñuqaqa manchay opa kasarqani, manchay opayasqapuni kasarqani, ñuqa nirqani. Ñuqaqa patronniyuq kasani nispa apaganqapis matinqachu nispa nirqani. Datosta apagay munanqa matinqachu, kayta ruwanqa ma ima ruway atinqachu nispa. Mana ñuqa mana t'ukurirqanichu chipta urqhunqa chay tukuy ima ripun nispa. Mana hinata ñuqa t'ukurirqanichu. Mana chay t'ukurisqayrayku tukuy chayta ñuqa pasarqani. Warmi haku rina nispa niwarqa kanpis. Pero ñuqa ukhupi atikun tarisaq nispa nirqani. Mana atipawanmanchu ñuqa tarisaq. Ñuqa yachani imaynatachus ruwanayta nispa. Chay ratopi mana allinchu kasarqani. Y wawqi masitaq niwarqa iskay mozoqkunata invitani nispa. Warmita chinkachini, celular chinkachini. Hinata manchay phiña kasarqani. Qankuna manachu uyarinkichis uj tigre karqa, leonchu karqa, kay leonqa uj presata qhawasqa, chay presaj qhipantaka payqa usqhayta risqa. Chay presa manchay misk'i kasarqa, chayta qhawarispa, pero waj presata qhawaspa astawan fácil kaspa hina, pero chayta qhawarispa waj kaq presanta qhipanta ripun. Pero chay presaqa astawan rato ayqej, chaymantaqa payqa ni mana mikhunawaj rikhurarqa, ñuqa hina kasarqani. Ñuqa chaypi celularni chinkachini, reunión zonalman rinapaqpas tardeña karqa, warmi mana chaypichu kasarqa. Manchay chanta iglesiaman kutiripurqani. Celular chinkasqaña, celularpis chinkarisqaña. Risaq warmiywan allin kasaq, phiñasqacha kasan, pero hinapis warmiywan kasaq nisaq. Ñuqa chaypi sunquypi chaypi samasaq nispa nirqani. Ñuqa chamuni imarayku temprano chayamunki nispa watuykacharqanku. Warmiy kaypichu kasan nispa nirqani. Manachu qan warmiyki nispa mana chamunchu nispa niwarqanku. Kunan maypi kasan maypitaq purisan nispa chay león hina kasarqani ni imata taripay atinichu. Ñuqa chaypi nirqani, ñuqa t'ukurirqani atisaq nispa, kunan imata ruwasaq, kunan risaqchu mask'aq ni, mana allinchu kasarqani. Celular ripun, wawqi masi sunqunkuwan suyakunku, chantapis celularpis chinkasqallataq, warmipis chinkasqallataq, chaypi ñuqa t'ukurirqani. Imarayku ñuqa hinata ruwarqani, imaraykutaq mana warmiyta uyarirqanichu nispa, allin chayaykuman karqa nispa. Chaypi suyasarqani, mana payqa chayamuqchu, mana allinchu kasarqani. Risaqchu mask'amusaq piman wawayta saqisaq nispa. Wawayta qhawarispa wawaypis qhawasawan payqa tranquila. Sunquy ukhullapi mana allin tukuy ima kasarqa. Chanta pastorman nirqani, pastor hinata hinata pasawan nispa. Chay comunionpi kasaqtiy chaypi warmi chayamurqa. Hinata ñuqa haqay tiempo, hinata pasarqani haqay tiempopi. Anchata sunquypi confiakurqani, anchata t'ukurini, ñuqanchis hinata hinata ruwasaq nispa t'ukurinchis, ñuqa ruwanayqa allin kanqa nispa. Mana uyarispa, uj tiempo pasqamanta sunquypi ma cuenta qukuqchu kani, karqa ñuqa ukhupi machus, mana celular kanchu, kaypiqa tukuy imapi celularwan tukuy imata apaykachanchis, kaypi pitaq mana celularniyuqri? Tukuy celularwan, Tukuy celularniyuqchu kankichis? Piqpatataq mana kanchu, makiykichis uqhariychis. A ver, piqpata tiyan? Tukuy kapusunkichis, Mana kapusunkichis chayri? Mana celularwan tiyatinkichu, mana atikunchu, Conectakuy munankichis. Ñuqa t'ukurirqani kuna imanata celularta conseguiyman nispa. Warmiwan haqay tiempopi niraq campamentoman rinaypaq chaypi qullqi waqaychasarqayku campamentopaq. Ñuqa chay cajitata qhawasarqani. Chaypi qullqi tiyan nispa. Ñuqa hina t'ukuriq kani. Campamentopaqqa faltanraq nispa, pero chaypi qullqi tiyan nispa. Barrio chinoman risaq nispa. Chaypi baratitupi celulartaqa rantiqasaq nispa. Warmita ama chay cajata qhawaychu nispa niwarqa. Celular munanki chayqa Dios celularta qusunqa nispa. Pero mari chaypi qullqi kasan Dios chay taqwanchis chay qullqiwan rantiyatiman nispa. Mana celular niykichu, ma sientekunkichu nispa hina ñuqa t'ukuriq kani. Ñuqa cajata qhawashallarqanipuni. Ñuqa Diosman graciasta quni tatasniypis iglesia ukhupi kasanku y tatasqa wawasninkuta apoyaytapuni munanku ima llakiypipis. Ñuqari sunquy ukhupi mana ñuqa chayta tatayman willaymanarqanichu. Yanapaway nispa, ma celularniy kanchu nispa. Ñuqa ch'iña kasarqani. Cajata qhawashallarqanipuni. Chaypi tiyan qullqi nispa. Hinamanta Jinallapi uj pakankanpis jinamanta yacharqanku ma celularniyuq kasqayta, jina tukuyni barrio chinoman rispa jinamantachu jaqay jinamantachu confi este rantiyman chaypi qullqi kan jina ñuqa tukurik kani tukuy imaynamanta celularniy kananpaq warmitaq chaypiqa k'utuq ama chay chay cajata qhawaychu Dios celularta qusunan tiyan nispa chay uj uj chaypiqa ñuqa jinallapi ñuqa toriaspa toriaspa wawqi masista transporte apoyawaqchu transportepi nispa ah imapaq chayllapaq wajyani visitamunay tiyan nispa ay José wajyamusay imapaq kanman a transportepaq nispa ah nispacha ninkuman ari wajyamusawan imapaq kasan transportepaq nispa ñuqapis chay pesowan kasarqani mana chantapis celular karqañachu wajyanaypaq jinallapi uj wawqi masi reunionpi mask'asawarqa ñuqata mask'asawarqa Josué kaypichu kasan nispa waj celular niqta ari libre kasaqta comunicaway nispa chay wawqi masiy transportemanta karqa yanapaway yanapaway nispa payta wajyaq kani ñuqa imata quyman autunllata llimphuchani chayta graciasta quspa mayma quy atinichu jinapi chay wawqi masiqa chay wawqi masi apoyanpuni chanta nirqa pay evangelista imayna kasanki nispa nirqa allin kasani wajyayki wajyayki ma contestamuwankichu ari wawqi masi disculpaway mana celularniyuq kasani kunanqa nispa por favor mañay munarqayki nispa niwan imataq kan imataq hermano nispa nirqani evangelista carganay tiyan nispa yanapariwankimanchu nispa payqa niwarqa ari pero iglesiapi mana mana ñuqayku mana munasqaykuraykuchu apoyayta mana chayqa ñuqayku willanayku tiyan imatachus ruwasayku chayta iglesia ukhupiqa imapaqchus si nispa ah ñuqaypata apay cosasniyta apanay tiyan nispa pastorman willasaq uj wawqi masiy munan yanapanayta nispa nisaq pastorman nispa nirqani ujlla nispa niwarqa qan jamuy nispa niwarqa pastorta ñuqata qan riy entonces nispa kachawarqa transporte sunqunta gananaykipaq riy nispa riy yanapamuy nispa pastor kachawarqa chanta ñuqa rirqani cargador p'achawan ñuqa rirqani chayman rispataq Vitapi citakurqayku ñuqa chaypi ima horapis quedarqayku chayman chayarqani vagonetachi mas descarganapaq nispa wawqi masitaq jinallapi qunqasani kayta niraq kay kasaqtin tatay yacharqaña ay waway nispa mana celularwanchu kasanki ama llakikuychu ñuqa chaypi apoyasqayki nispa nisawarqa tatayqa ñawpaq ñuqa caja qhawaq kani a chay cajawan chay apoyawan ima chaywan astawan allin kaq celularta rantiqakusaq nispa sunquy jina kasarqa cajapi qullqi tiyan tatay apoyawanqa chaypi allin celulartuta rantikusaq nispa payqa chay p'unchay jamunki nispa jamuy chay niwan ninawanta chayta suyasarqani chanta ñuqa rirqani chay p'unchay tatay qunawanpaq chaypi ñuqa kasarqani chayman yaykuni parlariyku mikhuyku compartisarqayku chaymanta ripunayña karqa makiyta aysarini payqa waway suyasaway nispa qunqasani nispa jinata qullqi haywarpanawanta kay rantikunaykipaq nispa sunquy ukhupi chayta ñuqa tatay nichu qunqasanki imatapis niyta munarqani chaypi despedikusarqaykuña chaypi tatay despedikusarqaña despedikusarqani ni imatapis quwarqachu ñuqa ripusarqaniña ma imatapis niwanchu pero umaypi umaypi kasarqa makinta aysaritawan quwanqa imatapis nispa ñuqa chayta suyasarqani parlasaqchu nirqani nimanchu manachu nispa nisarqani pero jinapi ch'inya kasarqani kunan manachu pero kunan qusqayki niwankapis mana tal vez q'ayachus yuyarikunqa nispa nirqani q'ayantin jina karqa chanta q'ayantin chay wawqi masi jina wajyamuwarqa Manaña imatapis tatayman nerqanichu, mana allinchu hina ruwanay kasan nispa, ch'inlla kasarqani chayrayku. Hinallapi chay wawqi masi q'ayantin waqyamuwan ñuqa rini payta yanapaq q'ipi kachanay karqa. Umaypi karqa tatay qunqapun nispa, kunan yuyarikunqachu nispa nisarqani. Y chay wawqi masiri uj morralstullawan kasarqa. Ah, wawqi masi, imayna kasanki wawqay? Imata q'ipi kachana tiyan nispa nirqani. Ama llakikuychu, celularniykita q'ipinki nispa niwarqa. Sunquy ukhupi qhasayakuwanpis sich'aykuwankuman hina kasarqani. Ah, ñuqaqa t'ukurirqani q'ipi kachanay tiyan nispa. Mana ñuqayku askha tiempotachu paywan kani kanpis, pero hinallapi payqa ama llakikuychu nispa, celularniykita q'ipirisun nispa niwarqa. Wawqey nispa qhawarirqani. Haku nispa payqa pusawan, mayman risun nispa. Tiyan uj caseray nispa niwarqa. Imayna celularniyki karqa? Astawan allin chayman rantisun niwarqa. Ñuqamantaqa pachi, pachi, pachi nisllapacha chay chhikatapuni pachi qurqani chay simimanta yarqa. Mana imaynata imata niyta atirqaniñachu, pachi, pachi wawqey, pachi wawqey nispa nirqani. Paytaq pusawarqa. Ay, presupuestoyqa 2500 nispa nirqa. A ver, qhawariychik nispa nirqa. Samsung tantas, Samsung tantas. Nisinu allinchu kayqa nispa nirqa. Mana, astawan allin kaqta rantisun. Imaynatan uj kaq categoriamanta qhawarichiway, allin kaq celularsta qhawarichiway nispa nirqa. Chaymanta akllakuy nispa niwarqa. Cuereniqta pagaymanchu nispa. 4500 payqa pagarpayan. Ama llakikuychu ñuqa pagasaq nispa. Estuche, cargador, tukuyma completituta protector churaykuy nispa. Ñuqa tukukunantaña munarqani. Qunawanta munarqani chaymanta ripunay karqa. Mana imata ñuqa ni atirqaniñachu. Pay chanta rantipuwarqa, hina haywawarqa. Tatayqa rantipuway munarqa kanpis, pero kay wawqi masi quwasqan astawan allin kaq karqa. Sumaq kaq celularta quwarqa. Balluchinupipis ñuqa astawan allin kaqta rantikuy munarqani, mozo, pero payqa mosoqstuta tukuy imayuqta quwarqa. Sumaq kaqtapuni quwarqa. Mana ñuqa chay hayk'aq t'ukurarqanichu. Hinallapi wawqi masiqa haku iglesiaman. Mana purinichu, pero haku nispa payqa niwarqa. Paywan purispa parlaspa parlaspa hamurqayku. Mana chayqa paypatachu nispa qhawarqani. Chanta pay willawarqa pay ñawpaqta iglesiapi tiyaqnin. Ñuqa ñawpaqta iglesiapi tiyaq kani nispa. Iglesiapi tiyashaspa ñuqa yakuni haqay tiempopi Pastor Gregorio wakin kuti mana kaqchu desayunanapaq, ma t'anta kaqchu. Mana t'anta kasqanrayku mikhuq kayku. Mana kaqtinqa Pastor Gregorio niq oraychis nispa. Uj p'unchay mana t'anta karqachu yaykumusqa. Yachaqaqkuna ma t'anta kanchu, ma desayunanapaq kanchu, oraychis nispa. Oraychis, oraychis nispa. Dios qusunqachis nispa niq. Hina lluqsipuq nin. Paytaq niq, imaynata Dios, imaynata Dios qunman nispa niq. Mana t'anta karqachu, uj p'unchay nin. Pay qhawarisqa nin qullqi pay bolsillopi qhawarisqa chaypi 5000 llank'asqa. Haqay tiempopi mana yachanichu hayk'apichus t'anta karqa. Kaywan t'anta tukuypaq rantisaq nispa payqa nisqa. 5000 qhawarispa tukuypaq t'anta rantisaq nispa nirqa. Hinapis pastor nisqanrayku orayta qallarisqanku. Chay tardenpi uj panayninchis hamusqa. Uj panayninchis hamusqa t'anta ruwaq hamusqa. Pay yaykuytawan hak'u hap'irisqa hamusqa chaypi 2 3 yutita t'antata urqhusqa nin kay maqt'ataq 5000 qhawarispa t'anta rantisaq nispa payqa nisarqa. Pero chay Diospa obranta qhawaspa payqa astawan hatun. Pay nirqa ñuqa askha tiempota hina qhawarqani ñuqa atini astawan allin hina kaman nispa. Pero mana pay cuenta qukuchu Diospa planita astawan hatun Diospa planin karqa. Planniy Diospaj plannin iskaynenqa ujina ujmantaqa. Ñuqa chayta paymanta uyarispa mana paychu nispa kayta ñuqa Dios ñuqata parlasawan Josué qan chay 5000 qhawasanki nispa. Josué chay 5000 qhawasanki ñuqa astawan qanman quyta munayki nispa. Chaypi ñuqa t'ukurispa chayqatapuni razonnin tiyan nispa ñuqaqa munani ruwayta atiyniyman hina yachayniyman hina mana cuenta qukuspa Dios hatun bendicionninta quyta munawan. Haqay paqay tiempopi ñuqa mana kay wawqichu mana chayqa Dios parlasawan payniqta nispa. Josué imarayku runapi qan apoyakunki nispa. Josué imarayku hina qan tiyanki yachayniykiman hina ruwayta munaspa hinata ñuqata k'amiwaspa hinarqa Dios munakus munayninwan k'amisawarqa ñuqa t'ukuriq kani chayta uyarispa chayqatapuni ñuqa celular chinkachini kanpis munarqani tariyta pero tariy munaspa imata ruwarqani yachayniyman atiyniyman hina ñuqa atisaq nispa mana allinchu riwarqa. Chaymantapis rantiy munarqani yachayniyman hina chaypis nillataq atikurqachu ruwayta. Pero Dios pacienciawan manchay k'acha munayninwan niwan qanqa saqey ñuqa ruwanayta qan ñuqata mask'away nispa. Kaypi kikillantataq uj kaq Reyes libroman kutirisun 18 t'aqata qhawarisun. Uj kaq Reyes librota 18 t'aqata tarinkichikchu wawqis uj chillayninta ñawirisun. Tarinkichikchu ñawirisaq. Kaypi nin 15 watanmantaq Tata Diosqa Eliasta nerqa riy Achabwan rikuchikamuy ñuqataq kay hallp'aman parachimusaq nispa. Chanta Eliasqa Acabwan tinkumuq rirqa chaypacha llarqhayqa anchapuniña Samariapiqa karqa. Wakin kutipi Bibliata ñawirinchis kanpis mana ñuqanchis chay ñawirisqanchista t'ukurinchischu chaymanta kay mensajeqa ayqin ñuqanchismanta. Mana puñunaykichispaq actoresta kaypi mañasun kaypi waqyasun wawqinchis Sandovalta pay yanapawasunchis payqa kanqa wawqi masi Nicolastawan waqyasunchis. Wawqi masinchis Sandoval y wawqi masi Eduardota kay ñawpaqman hamuchunku mana puñunankupaq paykuna. Kayman chimpamuychis. Kay pataman wicharimuychis. Kunan kaypi qhawarisunchis kay wawqi masi Sandoval kanqa pitaq kan munankichis kanaykichis Elías o Acab. Ya kay wawqi masi Alfredo payqa Acab kanqay. Y Eliastaq kay wawqi masi Nicolás kanqa. Elías sutiyuq pay kanqa. Wawqi masi mayna sutiyki qanpata? Mayqantaq sutiyki? Acab kunan sutiyki. Kaypi qhawarisun uj kaq chislayninta. 15 watanmantaq Diosqa Eliasta nerqa askha p'unchaykuna pasasqa nin. Dios Eliasta nerqa 15 watanmantaq Tata Diosqa Eliasta nerqa. Ñawpaqtaq askha p'unchaykuna pasasqa pero sutiman qhawarispa hayk'a tiempo pasarpasqa 15 wata. Wawqi Nicolás Diosqa ma parlasunki. Elías Munayki kachayta, mayman kachayta munarqa? Samaria llaqtaman. Samariapi rey Acab kasarqa. Chayman kachay munarqa, pero payqa qhawanan karqa imataq pasarqa, pitaq saqerqa chay pasananta? Jaqay tiempopi imataq pasaq? Iskay kaq chijllayninpi qhawarisun. Chanta Eliasqa Acabwan tinkumuq rirqa. Chay pacha llarqhayqa anchapuniña Samariapiqa karqa. 15 watata pasarpayasqa. Pisimanta pisi mikhunapis chaypi tukukapusarqa. Ima niyta munan kay ukaq chijllayninpi? Dios munan chayqa qhapaq yachanqa, mana chayqa chayqa tukukapunqa. Pero imarayku hina karqa Dios suyarqa sino 15 wata pasqamanta recién kachasqa. Pita kacharqa? Eliasta. Eliasta kacharqa rey Acabman. Dios hinata ruwarqa. Imarayku hina Dios ruwarqa? Imaraykuta Dios 15 watata pasarpayacharqa? Ch'aki tiempopi mana mikhunapis karqachu. Imarayku pay recién kachisarqa? Dios ñawpaqta payta kachanman karqa. Mana chay llaqtakuna wañunankupaq, mana ñak'arinankupaq, mana llarqhaypi kanankupaq Dios kachanman karqa. Dios mana mikhunkanchu kay ñawpaq watata rey nispa, pero payqa suyarqa. Askha tiempota 15 watata payqa suyarqa. Chanta recién kacharqa Eliasta. Pimanta kasan llarqhay sayananpaq, chantapis para kananpaq? Pimanta chay kashan? Diosmanta kasan. Kawsayninchispipis kikillantaq kasan. Pimantataq kay kasan? Pimanta kasan kay ñak'ariyninchis tukukunan? Diosmanta kasan. 15 chijllayninta qhawasun. Hinapi Acabqa Abdiasta mayordomonta wajyarqa. Maypi kasan Abdias? Wajyallasuntaq wawqita. Wawqinchis Eduardo Fernándezta wajyasun. Wicharimuy ama hinachu kay yanapariwasaqku. Wicharimuy. Wawqiyninchis Eduardo wajyasunchis yanapanawanchispaq. Acabpata runa masinpitaq karqa? Abdias. Ima sutikuyki? Abdias. Abdias sutiyuq kanki. Acab rey kasaspa runa masin karqa, pero chaypi kasarqa profeta Elías. Jaqay tiempopi hayk'a tiempoña llarqhay kasarqa? 15 watataña llarqhaypi kasarqanku. 15 watamanta Dios recién kachasqa. Pita kacharqa? Eliasta kacharqa rey Acabman. Tawa chijllayninta qhawarillasuntaq. Tata Diospaq profetasninta, 15 chijllayninta wataqmanta ñawirisun. Hinapi Acabqa Abdias mayordomonta wajyarqa. Abdiasqa maytapuni Tata Diosta tukuy sunquwan yupaychaq. Abdias niyta munan Diosta yupaychasqan. Abdias reina Jezabel profetasta wañuchimunasaqtin Acab yanaparqa. Profetasta payqa pakarqa. Pero Abdias tawa chijllayninta ñawirisun. Tukuy khuska ñawirisun. Tata Diospaq profetasninta Jezabel wañuchisaqtin Abdiasqa pachaq profetasta chanqa husk'usman pakaykamurqa 50 50. Chaypitaq paykunaman quq mikhuyta yakutawan. Imata ruwarqa kaypi? Abdias pakarqa nin, chantapis mikhunata qurqa paykunaman. Payqa Jezabel reinata mana manchachikuchu. Payqa reina karqa kanpis, pero Diosta payqa manchachikuq. Chayrayku payqa Diospaq profetasninta pakarqa. Pero Acabpata Abdías karqa runa masin pay confiaj paypi. Phisqa chijllayninta qhawarillasuntaq. Achabtaj Abdiasta nerqa, haku rinanchej israelitas jallp'ata purimusunchej tukuynin wayq'osta yaku juturistawan ichapis tarisuman q'omer pastota chaykunawan caballosta mulastawan kawsachinanpaj amataq mana uywasniyuq qhipakunanchejpaj nispa. Imata kaypi niwanchis? Kaypi tinkusqanku kaypi Acab Abdiaswan parlari qallarerqanku jaqay tiempopi ma imapis karqachu, ma yaku karqachu, mana para karqachu, chayrayku q'omerpis ch'aki kasarqa. Paykunaqta animalesninku karqa kanpis Acab Abdiaswan kay animalesqa mana mikhunawan wañusarqanku. Chaypi rey t'ukurerqa. Abdías Abdías animalesninchis wañurasanku ma hinachu kanman nispa. Ñuqa munani qan rinaykita mask'amuniyki tukuy nejpi q'omerta mask'amuy nispa. Chay animales mikhunankupaj mana mask'anki chay paykuna wañunqanku nispa. Abdías Abdías animales ninchis wañusanku riy mask'arimuy q'omerta maynejpipis mana wañunankupaj yakutapis mask'apuy mask'arimuy Abdías nispa nerqa. Ari ari allin pacha risaj hinata paykuna nerqanku. Ah rinqa mask'amuj nispa. Phisqa chijllayninpi kashanchis chayta sumaq qhawarisun kunan. Suqta chijllayninta qhawarisun. Ajinata ari Israel jallp'ata purimunankupaj qa sapa ujninku uj ladoman rirqanku. Achabqa waj ñanta rirqa, Abdiastaq waj ñanta. Abdías, qan jaqaynejta riy, ñuqataq kaynejta risaj, a ver imachus tarisuman chay. Hinata paykuna ripurqanku, t'akakurqanku chaypi. Paykuna rirqanku, imata mask'amurqanku? Q'omer, pastuta, yakuta, chayta animalesninkupaj paykuna necesitarqanku, hinata paykuna mask'as rirqanku. Kaypi pantasanku wawqi imata maypitaq pantay kasan wawqi masis? Jeremías librota mask'arisun. Jeremías iskay t'aqayninpi chunka tawayuq chijllayninta qhawarisun. Tarinkichischu? Tarinkichis chayqa ñawirisunchis wawqi masis. Jeremías iskay t'aqa chunka tawayuq chijllayninta qhawarisunchis. Jeremías iskay t'aqayninpi chunka kinsayuq chijllayninta. Kaypi nin, aylluyqa iskay imaspi huchallin, ñuqata saqerpariwanku uj ch'uwa kawsay juturi yaku hina kasaqtiy. Allakurqankutaq qochasninkuta yakusta mana sayachiq qochasta. Kaypi niwanchis aylluyqa iskay imaspi huchallikunku nin. Imata kasan uj kaq? Saqeyta. Imaraykutaq saqerqa 15 watata llaqtan ñak'arinanta? Acabta yachachiy munarqa ch'akirisarqa. Acab karunchasqa kasanki ñuqamanta nispa. Pitaq chayta nirqa? Dios nisarqa hinata. Acab karunchasqa kasanki ñuqamanta, tukuy imapi ch'aki, mana imapis kanñachu nispa. Yakuqa niyta munan Diospaq simin. Acab karupi kasanki, mana ñuqawanchu kasanki, chay kasan uqkaq huchallikunkuqa. Iskay chanta nin paykuna allakurqankutaq nin qochasninkuta yakusta mana sayachiq qochasta. Pero Diosqa nin ch'uwa kawsaq juturi yaku hina kasqanta. Pero imata runa ruwan? Diosta hap'inanta paykunaqa yachayninkuta atiyninkuta ruwanku. Kaypi Acab imata ruwasarqa? Abdías riy yakuta mask'amuy, ñuqata kaynaqta mask'asaq nispa. Pita paykuna mask'ananku karqa? Bibliapi nin Diospaq reinonta mask'aychis justicianta ima, pero Acabri karunchasqa kasarqa Diosmanta. Iskaykaq mana allin imata karqa? Payqa mask'asarqa paypaq yachayninta, ñuqa kikin hina ruwayman nispa. Uqkani huchallikun karqa, karunchakun Diosmanta. Iskaykaq mana allin chayqa, payqa yachayninman hina yakuta mask'achisarqa. Paykunaqa Diosta ñawpaq mask'ananku karqa. Profeta Eliasta mask'ananku karqa. Mayman rinanku karqa paykuna? Profetaqman, profeta Eliaspaqman chimpananku karqa. Hina llaqta kasan, ch'aki, mañaripuwayku ari Diosmanta, animalesniykupis wañusan nispa. Pero Acab hinatachu ruwarqa? Mana payqa hinatachu ruwarqa. Payqa mask'asarqa imaynatachus ruway atinanta. Acabpis niyta munan ñuqanchista qhawarichiwanchis Acab niqta, ñuqanchispis llakiyninchis tiyan, chaypi iskay imas tiyan, guiatachu hap'inku o yachayninkutachu hap'inku, consejotachu hap'inku o yachayninkuman hinachu paykuna ñawpaqman thaskirinku. Chiqapunichari. Acab mana hayk'aq profetaqman payqa chimpanchu. Payqa confiaq Abdiaspi khuska rirqanku mask'aq yakuta. Ñawrillasunpuni. Kutirisun huk kaq Reyes libroman. Kay Acab mask'asqanqa kikin yakusan Adanman. Adán q'ala kasaqtin, mana p'achawan kasaqtin, pay imata mask'arqa? Higuera laqheta. A ver, qankuna p'achallikuychis q'umir quraswan, ruphayman lluqsichis hayk'a tiempota duranqa? Uj phanita chay, uj phanipi ruphaywanqa aguantanqa. Chanta ruphay urman, ruphay chantaqa ch'akispa chayqa urmaqan. Runaq ruwasqan, runaq kallpachakusqan kikillanta kasan, cambiasaq, cambiasaq nispa. Kallpachakusqan hayk'a tiempota duran? Pisillata. Runaq ruwayninqa uchika tiempollapaq kasan. Acab, Abdías hinata paykuna mask'asarqanku, mana chayqa allinchu kasarqa. ¿Entiendenkichikchu? Imata karqa pay cuenta qukusqanmanta Abdías Eliaswan tinkurqa? Abdías Eliaswan tinkuspa hinallamanta Elías payman nirqa: Imatas ruwasankichik nispa. Dios yakuta qunasuykichis tiyan nispa payqa hinamanta parlarispa parlarispa kutirirqa. Acab Eliaswan tinkurirqa. Paykuna tinkuqtinku hina kasarqa. Kunan qhawarillasuntaq chunka qanchisniyuq chikllayninpi. Pachi pachi wawqesay, riychis chukukamuysi. Ani. Kaypi kacharpasunchis wawqenchis Eduardo. Hinapi iskayninku tinkurqanku. Chaypi pitaq kaypi tinkurqanku? Elías piwan tinkurqa? Acab, rey Acabwan. Chaypi paykuna tinkuspa imata nirqanku? Kay 17 chikllanipi qhawarisun. 1, 2, 15. Acab Eliasta rikuytawan nirqa: Qanchu kanki Israelpaj umanta muyuchejqa, nispa. Imaynata kaypi parlasan Acabman? Acab Eliasta rikuytawan nerqa: Qanchu kanki Israelpaj umanta muyuchejqa, nispa. Hinata payqa nerqa. Ñuqanchis hina ruwanchis, ah, paypaj huchanrayku, nispa. Chay panayninchis huchanrayku hina risawan, paypaj pay huchayuq, nispa ninakunchis. Entiendenkichischu chayta? Eliaspaj huchanchu karqa mana yaku kananpaj? Eliaspaj huchanraykuchu karqa pastuspi ch'akirapurqa? Ah, Acab imanarqa? Huchaykirayku animalesniypis wañusan, nispa. Hinata ñuqanchis ninakunchis, chay wawqi chay panayninchis huchanrayku, iglesia huchanrayku, nispa. Kikillantata ñuqanchispis qhawarinchis. Dios imata munarqa? Dios imata munarqa? Kay 18 qhawarillasuntaq. Kunan ñawirsun 1, 2, 15. Eliastajri kuticherqa: Mana ñuqachu Israeltaqa musphachini, hasta aswanpis qanwan tataykej ayllunwan ima umanta muyuchinkichej Tata Diospaj kamachisqasninta saqerpayaspa, Baal nisqa lantista yupaychaspataj. Imanirqa Elías? Huchaykirayku, nispa nirqa. Pero Elías imaynata nirqa paykunaman? Imaynata kuticherqa Elías? Mana ñuqachu Israeltaqa musphachini, astawanpis qanwan tataykej ayllunwan ima umanta muyuchisqaykichej Tata Diospaj kamachisqanta saqerpayaspa. Hinata Elías razonman yaykuchimunarqa. Payqa mana entiendatirqachu, mana ñuqa huchayuqchu kani, qankuna huchaykichis, nispa. Hinata paykuna maqanakusarqanku, ch'aqwapi yaykurqanku. Kaypi qhawarisun. Chaypi nin, wajyamuychis. Profetas, chanta Elías nirqa, profetasniykita wajyay, nispa, pitaq parachinman, nispa. Chanta reyqa tukuy profetasninta wajyacherqa. Chaypi tinkurqanku. Kay kamay t'aqllariychis paykunata. Pachi pachi. Entiendechikusanichu manachus? Kayqa uj nisqa hinalla kashan, pero ñuqanchis kayta sumaq t'ukurinanchis tiyan. Acab niyta munan ñuqanchis qhawarichiwanchis. Acab ninakuyta munan ñuqanchisman. Acab 15 watata ñak'arirqa, payqa Diosman karuchakusqanrayku chaypi llakiypi kasarqa. Acab yachayninman hinam payqa lluqsiy munarqa. Chanta Acab tumpaj Eliasta ma cuenta qukuqchu pay huchayuq kasqanta. Ñuqanchispis matrimonio ukhupi maqanakunchis, ma cuenta qukunchis chayqa mana allin tiyay atinchischu ma cuenta qukunchis chayqa. Pero ñuqanchis riqsinchis aychanchis chayqa, ah, iskayninchis pantanchis hinapi kawsayatsuman. Pastor nirqay, pastor nin, iskay casos chokanku chayqa, ah, ñuqa huchayuq kani, ups, ñuqa huchayuq kani, nispa nin. Imayna chay kawsay kamari? Ñuqa huchayuq kani ninman chay imaynataq kamari? Pero imaginachuy, chaypi auto apaykachaqkunaqa mana qan huchayuq kanki, qan chokawanki, nispa ninku. Pero uj matrimoniopi warmis qharichis yachankuman pantasqankuta chayqa allin tiyayta atinkuman. Acab mata riyatirqachu sonqonpi samayta. Payqa t'ukuriq pay ñuqa allin kasani, mana ñuqa pantanichu, nispa. Pero Elías nirqa, ah, pitaq kaypi chiqata nisan, nispa. Chay profetasninta apaspa paykuna nina larwarichinanku karqa. Chayta pasarpayasunchis. Chunka ujniyuq chillayninta ñawirillasunta, kaypi sumaqllamantataq lluqsisan. 1, 2, 15. Chanta Eliasqa tukuynin runasman chimpaykuspa nerqa: Mayk'ajkamataq iskay yuyayniyuqllapuni qankuna kankichejri? Tata Diospuni Dios kajtenqa payta qhatiychej, Baal Dios kajtinrí qhepanta riychej nispa. Runastajrí mana imatapis kuticherqankuchu. Ñuqanchispis kay sunquwan tiyan chayqa mana payllachu tiyan. Kay reypata mana imapis karqachu, chantapis payqa ma creerqachu Dios cheqa kasqanta y llaqtanpipis llaqtakunaq sunqunpis kikillanta karqa. Elías waturqa pitaq qankuna creenkichis? Qankuna creenkichis Dios cheqa kasqanta chayqa hamuychis nispa. Mana chayqa chay ujta qhatiychis nispa. Paykuna mana imata kutichirqankuchu, iskayyasqa kasarqanku paykunaqa llaqtakunaqa. Chayrayku paykunaqa kunan kayniqta phinkirisunchis. Iskay chunka qanchisniyuqta ñawirisun. Kuna ñawirisaq. Chanta chawpi p'unchayta Eliasqa paykunamanta alquchakurqa aswan hatunmanta qhapariychej. Imaraykuchus payqa Dioschari ichapis umanchakusan chayri ichas imata ruwashan. Ñan puriypichus kasan ichapis puñusan. Rikch'arichiychej ari nispa. Hinallamanta chay khuskay p'unchay chayamusaqtin chaypi a ver nina larwarichiychis parachiychis a ver nina hap'ichiychis nispa nisarqanku. Chaypitaq chay profetasnin tusuy qallarirqanku, tusuykachasarqanku, nina quwayku nispa larwarichiy nispa chay hina tusurqanku. Larwarirqachu hinapis? Mana larwarichiy atirqankuchu. Elías alquchakurqa puñushanchus sayarichiychis llikch'arichiychis ñanpichus kashan nispa. Hinata payqa nisarqa. Tukuy imaymanamanta paykuna kallpachakurqanku ni imatapis hinapis ruway atirqankuchu. Waj astawan ñawpaqman ñawirisun. Kinsa chunka ujniyuq chiklayninta qhawarillasuntaq. Kayta ñawirillasaqtaq. Hinaspataq Eliasqa chunka iskayniyuq rumista uqharirqa Jacobqa churisnin mashkha aylluchus karqanku chayman hina. Mayqinchus Tata Dios nisqa Israel sutiyki kanqa nispa. Chaypacha chay rumiswan uj altarta ruwarqa Tata Diospaq sutinpitaq chay hawa uj larq'ata allallarqataq. Altarpaq muyuyninpi chaymantataq 20 litros yaku hina yaykuq. Chanta llant'ata altar pataman tawqaykurqa torota wañuchisqantawantaq huch'uy huch'uyta khuchurpaspa chay llant'ata pataman churaykurqa. Nirqataq tawa p'uñu yakuwan hich'aykuychej qhulachina uywa ñak'asnaman llant'a patanpitaq nispa. Nillarqataq ujtawan hinata ruwallaychejtaq nispa. Paykunataq ujtawan hinata ruwallarqankutaq nillarqankutaq ujtawanpis hich'aykullaychejtaq nispa. Paykunataq kinsa kaq kutitawan altarman yakuta hich'aykurqanku. Altarta ruwarqa llant'a churaykurqa animalta churaykurqa hina ruwasarqa. Qankuna churasku ruwanki chayqa imaynata usqhayla ruwarichinaykipaq ruwanki churankichis gasolinata alcohol hich'aykunkichis chaywan rato larwarin chayqa punchari. Pero Elías imata hich'asarqa. Chaypi ñuqanchis t'ukurinanchis tiyan. Imaraykutaq Elías yakuta hich'arqa? Yakuqa yakuwan ninawan allinta chapanakunku? Mana chari. Elías imarayku churarqa? 12 rumista churaykurqa, llant'a churaykurqa, chantapis chay holocausto churaykurqa, chanta yaku hich'aykurqa. Chaymanqa alcoholtacha churananku karqa hich'ay chay larwarina, pero payqa yakuta hich'aykurqa. Kay niyta munan tukuy ima runaj ruwayninta atiyninta payqa qhechorqa. Runas qhawanankupaj yaku jich'aykuychis ujtawan yakuta jich'aykuychis nispa chay larq'a junt'aykunankama. Qankuna jina nina larwarichiy atiwajchischu? Churraskuta ruwaspa yaku jich'aykuy waway nispa larwarichiy atinkichischu? Kayta Elías ruwarqa runas qhawanankupaj mana runaj ruwayninchu, mana chayqa Diospaj ruwaynin kasqanta. Runas chayta qhawaspa imata nirqanku chay tiempopiri? Imarayku yakuta jich'anpay nispa. Ni yakupis kanchu, imarayku yakuta jich'anpay nispa. Hinatacha ninkuman. Nisinu kay Elías allinchu kasan pay profetachu nispa, imaynata pay yakuta jich'anman nispa. Payqa tukuy runaj ruwayninta qhechorqa qhawarinankupaj Diospaj ruwasqanta. Uj chhillalltawan qhawarisun. 37 chijllayninta khuska ñawirisunchis. Uj iskay kinsa. Uyariway Tata Dios, uyariway ari, kay runas yachanankupaj qanlla Señor Tata Dios kasqaykita, qantaj paykunaj sonqonkuta qanman kutirichisqaykita, nispa mañakorqa Eliasqa. 38 nawrillasuntaj. Jinallapi Tata Diosmanta nina uraykamuspa ujllata qholaykorqa, chay ñak'asqa torota, llant'ata, rumista, jallp'ata ima larq'api yakutapis ch'akirpayacherqa. Larwarqachu manachu? Wawqis, a ver qankuna hina larwarichis, carbonta yakuwan a ver larwarichichis atiwajchischu? Kunan ch'isi wawqisniy yachayninchisman hinachu tiyasunchis o Diospaj yachay Diospaj munayninman hinachu kawsakusunchis? Ñuqanchispa yachayninchis allin kaspa hinan, chiqa kaspa hinan, pero hinapis uj t'ukurin chayqa hina kanan tiyan nispa, pero Diospaj munayninqa uj hinata kasan ñuqanchisman. Ñuqapis kawsayniypi t'ukurirqani ñuqa atini hina ruwasaj nispa, pero Diospaj munaynin astawan chiqa kasan, uj hinata kasan ñuqa yachayniman. Ñuqa yachaymanchus karqa celular suwachikusqay celular suwachikusqayrayku quwankuman karqa astawan allin kaqta, ñuqa kay kay haywayman karqa, suwachikuyman karqa, pero mana ñuqa yacharqanichu. Suwawaychis suwawaychis kay apakapi apakapi waj celular astawan allin hamunqa nispa. Pero maqa uj hinata t'ukurinchu, uqa ñak'arin, imarayku kay hina tiyani nispa, ma cuenta qukunchu Dios wakichisqantaña uj planta. Entiendeykichischu chayta? Acab yachayninman tiyaj Diosmanta karunchasqa, payqa allachej qochasta, chay qochapi may yaku sayayatiqchu. Diosqa runaj kallpamanta waj hinata ruwarqa. Chay larq'api yakutapis chay larwaricherqa, q'ala ch'akirpayacherqa. ¿Entiendewankichischu chayta wawqimasis? Diospis munallan k'ayta kawsayninchispi, pero mana ñuqanchis payta qhawarikunchis chayqa ñuqanchis llakillapi phutiypi tiyanchis. Ñuqapis hinallatataq tiyani. Chayrayku Dios munayninwan wataqmanta pusamuwan hamuy Josué kayman, imarayku qan atiyniykita mask'anki nispa. Wawqimasis iglesiapi tiyaspapis guiata hap'ispa ñuqayku consejotapis tariy atiyku. ¿Entiendenkichischu chayta wawqimasis? Acab hinamanta ñak'arirqa, mana payllachu tukuy ayllun ñak'ariypi tiyarqa. 15 watata paykuna llarqhaypi kasarqanku. Karqaraq mikhunapis, pero pisimanta pisi tukukapusarqa, pero paychus Diosta mask'anman karqa, astawan allin kanman karqa. Kaypi parlasawanchis iskay kawsayta, ñuqaj ruwaynin y Diospaj ruwaynin. Mayqan allin kaq kasan, Diospaj munaynin allin kaq kasan, imaynatachus pay ruway munan chayta qhatinanchis tiyan. Ari, wawqimasis, graciasta qoyku kay salvación quwasqanchismanta. Askha runas munasanku kallpachakuspa huchasninkuta pampachayta, tukuy imata ruway munasanku paykuna mana pantanankupaj, pero Dios quwanchisña Qhasillamanta munayninrayku manchay k'achata Dios salvacionninta qowanchis. Payqa cruzpi wañuspa qhasillamanta huchasninchista pampachis. Hermana Marta, ninata lawarichiy yakuwan nispa nisuman. Ñuqa ninman tukuy huchayuq kanchis niman. Mana huchallikunanchischu tiyan nispa chayqa paypaq ruwaynin kasan, pero Diosqa huchasta pampachanña. Cruzman q'apirichiyña uj kutillata wiñaypaq wiñayninpaq. Ñuqanchis imantash t'ukurinchis mana huchayuq kanchis nispa hinata tiyanchis ñuqanchispis Dios chiqan runata ruwawan chiqan kani nispa paynin chayqa hina nispa. Dios hinamanta llank'arin wawqi masis mana ñuqanchis t'ukuyninchisman hinachu. Mana suyayña kan ñuqanchispa chayqa Diospi suyay tiyan mana imapis kanchu pero chaypi tukuy ima tiyan. Mana kallpayuq kani chaypipis kallpayuq kani ujinata Diospaq wakichiyninqa. Entiendewankichikchu hina kasan wawqi masis chayrayku ñuqanchis tiyananchis tiyan comunionpi iglesiapi oraspa Diosman kaykama ñawirinchis kunan oracionchis tukunapaq. Tata Dios graciasta qoyku kunan ch'isi chiqatapuni Señor qampaq ruwayniykiqa chiqa kasan ñuqaykuq planiykuqa askha kutita ruwayniykuta munaspa ruwayta ñak'ariy chayamun kawsayniykuman pero qanqa pacienciakuspa munayniykuwan saqiwayku sunquyku ñanniykiman rinanpaq chantapis yachachiwayku qanpaq ruwayniykiqa chiqa kasan hinapis saqiy sapa wawqi masita panaykunata confianza kananpaq qanpi mana atikuspa hinan kanpis pero palabraykipi confiaspa qhaway atiyku obraykita pachi qoyku Tata Dios kay tiempo saqiwayku yuyarinaykupaq simiykita hinapis bendeciy sapa wawqi masita panaykunata chantapis paykuna llakiyniyuq kanku phutiyniyuq kanku pay chaypi qhawariy atinankupaq qanpaq ati ruwayniykita pachi qoyku Tata Dios kunan ch'isi saqiyku makisniykipi Señor Jesucristo sutinpi oraspa amén.